Javýri, si, che cheréra Marta, ko aiko ko'ápe aldea Jokoýpe, anaseakue ko'ápema oĩ che, areko 33 años ha che apellido Marta Ayu, che réra ka'aguy katu ñande, ñandépa ja, ha Mindu arete. Che ko'ág̃a aĩ apo péicha aipota apoyo ome'ẽve ore kuñápe aja lideranza-kuéra. A veces lideranza-kuéra sa'i ome'ẽ apoyo kuñakuérape porque lideranza-kuéra he'i la kuñakuéra noĩriha la upéicha unido aja. Porque ate ápe ko aldea-pe oĩ aja. Upe ndaha'éi a veces soltero-kuéra la oĩ péicha a veces omendáva ojapo pe kuñáre. Ohuga kuñáre ha ovenohẽma katu pe foto umía ha umía he'i nai'ãvéima umía lideranza-kuéra ndohechái porque hi'ãma je ore kuña jepe upe ore romopu'ã ja rohecháma ja máva familia-repa ojehuga ja. Ha pe suicidio oikóva Por lo menos ore sy a veces aja noroporandúi ore familia-pe mba'épa la ha'ekuéra ojopýva pe ipy'ápe ikorasõpe aja. Ha'e upéicha rupi a veces ore noroporandúi chupekuéra ha upéicha rupi a veces ou ojahéi ijehe aja oipe'a pe ivida he'íva oikove arãngue ha'ekuéra oipe'a pe ividami. Ha umía che nai'ãvéima oiko, ko ore aldea-pe nai'ãvéima, che ndahechasevéima oikórõ péicha jovekuérare, kuñakuérare. Chénko apena acompaña kuri che ore primero omotenonde'ango ndaipóri. Ha kua ko semana-pe ha'e og̃uahẽ'arã kuri Argentina-pe ha'e oĩ. Ha ha'e upe omotenonde va'ekue pe kuña rehegua va'ekue, chénko apena acompaña, acompañante ichupe aja. Primero rokompañakue, che akompaña ichupe akue amo Itamarã ha Santa Elena-pe. Do, do isla ore acertaba. Ha umi otro lideranza katu ndoreacertái. Porque ore roho he'i la ore rombo'evaipataha ore rapichakuéra ja. Lideranza ndoreacertái akue. Porque a veces oĩ lideranza kuéra ndoacertái cada aldea kuñakuéra opu'ãse aja ojapose ha ndoacertái porque Ojekuaápy la ojehotaha cacique área oje'éta je cacique-pe mba'épa la ojavy ra'e ore ro'éta jaha upéagui a veces okyhyje. Ha pero ko'ág̃a oĩ kuri oacertava Itamarã ha Santa Elena tres aldea, solo upéa, ha Guaira. Ha ko'ág̃a peteĩ oĩ solo Argentina. Cada aldea opytárã peteĩ cada lideranza kuñáva. Ha ko'ápe opytárã Leandra kuri. Ha porque ha'e ndaipóri rupínte ko che acompaña kuri amo reunión-pe. Ha'e are'íma oho ndouvéi gueteri ai. Ha che apensa kuri kua ko semana-pa ajapo reunión porque otra semana ore ore reunión-marã cinco, el cinco por lo menos oúmarã. 5 de noviembre. Sí. Oúarã Espíritu Santo-gui, Rio de Janeiro, Curitiba-gui, cada aldea oúarã ko'ápe kuñanguéra reunión-pe. Ore kuña memete roĩarã. Ah, kuña aty. Héẽ, kuña aty, a veces lideranza-kuéra oendusia oĩta aja. Oĩta kuimba'ekuéra okompañáva hembirekokuérape oendusia aja. Ha noenduséi upéva. Ha ore Guairape roĩrõguare 300 kuña roĩ'akue. Upépe la primera vez che aha'akue. Guaira. Guairape. Clove oho'akue upépe. Kuña héra Paulina. Paulina, héẽ, upépe. Héẽ, upépe oĩ roho'akue. Paulina ha Vicenta. Upépe la che primera vez aha'akue. Acompaña'akue kuñakuéra aty'akue. Ceuso la upéa orembopy'aguasu'akue Ceuso primero-pe'akue. Ceuso ome'ẽ'akue primero, Ceuso oho'akue Santa Catarina-pe'akue Leandra reve. Ha upépe la ha'e otopa raka'e peteĩ charýi kasíka. 25 áñoma ha'e oĩ upépe. Ha upéagui Zeus oaprende jey opa mba'e mba'épa la ore kuña ja rohasáva káda ore rogapy. Ha upévante Zeus ou va'ekue oñomongeta va'ekue isobrínango pe Leandra. Ha ha'e orembopy'aguasu va'ekue oréve. Ha upéicha rupi ore siempre Zeus he'írõ ore rojapómante arã he'i ha'e ome'ẽ ore fuerza-kue. Ha te ko'ág̃ape ha'e ore apoia ome'ẽ apoyo oréve, fuerza cada uno-pe ome'ẽ oréve. Ha heta'íma oĩ ko'ápe kuehe he'i chéve che rapichakuéra oipotáma reunión rojapo aja kuñakuéra, taha'e la mitãkuñakuéra ore aty hag̃ua. Roju hag̃ua he'i ajapóma reunión katu aja mba'éichapa roñomongeta, mba'éichapa ropytáta ko aldea-pe aja. Katu hag̃ua che lideranza-kuéra a veces ndojapói aja. Ha si ore sýngo rojepy'apy a veces familia-re. Sapy'ánte a veces oka'u, ore ndoroikuaái moõpa oho va'erã ore familia ha ore sýngo la quebranto rohasa ore familia-re. Ore ndoroipotái mave oinupã ni ombohuguy orehegui ore familia. Cada uno po ore sy ore rakate'ỹ ore membykuérare aja. A veces ore kuña rosufri aja. Kuimba'e orepota pero ndaha'éi ni ore rayhúgui. A veces ore orenupã porque ndaha'éi ore rayhúgui jey. Ha upechavére ore oroguereko a veces mitã romokambu arã rosufri ore. Ha che upéicha heta veces che rapichakuéra ahecha osufri imenapópe. Mbovy año reiko la osufri ha upechavére ore ore noropensái a veces ore familia ore memby aja rohejánte rohejarei. Pero a uno noaguantavéiama oheja imemby aja porque noaguantavéima ja ndoipo'osevéima. Upéicha rupínte ko che hi'ã he'ía aña'ã che jeheve aja apensa ambyasypáma che rapichakuéra ndaipotavéima aja osufri. Ate che memby kuñápe che ha'e ani oĩke remendáti porque cada uno aja kuimba'e ley he'ía kuimba'e péicha mba'éicha mbo'éta aja ndoroikuaamo'ãi la mba'eichaguápa aja kuimba'e ndaikuaáirã che otrata porãtapa che che familia o nahániri. Héẽ, ha upearã oĩ porero upéva, katu avãcha kuimba'ekuéra aja okalmave aja. Si, a veces kuimba'ekuéra oho, oho aja ore a veces ndoroikuaamo'ãi moõpa la oho, oho ka'u ha ou oinupã pe hembirekópe ha'e upe ári a veces ore ofalta a veces mitãpe ho'uarã aja ha bebida repyrã a veces kuimba'ekuéra oguereko aja. Oguereko he'i bebida repyrã ha ifamiliape ome'ẽ hag̃ua la kosami katu ojoguáva ndaipóri. Porque a veces familia osufri ai. Familia hasy la rosufria. Ha he'ía taha'e la ika'úina ore ména pero ore ndorojamo'ãina la ijaokuéra jepe péicha iky'a ore noromombopareimo'ãi aja. Ore rokuida ore ore membyrúre japorãsérõ. Ha umi a veces kuimba'ekuéra ndoikuaái nome'ẽséi he'ía japorãsérõ péicha ohugareisénte kuñáre. Ha umi ore nahi'ãvéima katu avãicha águi rire ore rojapómarõ reunión kuñakuérape katu avãicha kuimba'ekuéra ha'ete chénga apensa ha'ete la okalmavéta aja. Ha'ete oúta aja la he'ía cacique apegua sivano chéngo oguapýpe reñe'ẽakue che ha'ete ko'ág̃a pe cherehe he'i. He'i amatrata rei hague che che familia sýpe che oguapypa he'i. He'i chéve cacique kuri. Si, che añandu jey kuri apytáma como que Teodoro he'i chéve kuri la péa porque che chepy jaiporãsérõ ndaipurúi celular. Atende jepengo sino que che chénteko aja. Ay, ha upéicha rupi apensa kuri ha'e la che ñorei je péicha apyta jeytaha. Ha kuehe apensa kuri ha umi che rapichakuéra amo he'i chéve reunionhápe jey amo vacina omoĩhápe he'i chéve la aguerreáva, aguerreáva la hesekuéra aja ha'ekuéra omañái cherehe che katuáicha ajapo aty kuñakuérape, katuáicha che amombe'u mba'épa la che apensa aja che pensamiento. Porque ore kuña romombe'úrõ por cierto meme romombe'úta. Ha upévinte a veces lideranza apoyo nome'ẽséiri kuñakuérape. Porque cierto meme pore romombe'úrõ romombe'úta. Ndaha'éi oiko ni rohasaségui aje kuimba'ekuéra, ndaha'éi ni ore ména árigui, ndaha'éi ni ãva kuñáre como que kuña roĩ unido ndorohasamo'ãi aje lideranza ári porque ore ro'éta cierto aja. So que ore rohechámante a veces ore kuña roĩ aipy a veces aja rotrata vaise ore ore propio otro ore rapichápe aja porque y así umi ha umi ore roparámarõ aje katu avãicha roĩ unido aja katu avãicha ore che a lo menos che vaimive aja che mitãme apachukámantena ejemplo porã aja che amombe'úmantena mba'épa che che pensamiento porã aja ate che ko'ág̃a oguapy aja che Cherakate'ỹrã péa che ména vida raja, che ndacherakate'ỹrã vyrorei raja. Che ivídare ate ha'e hakate'ỹrã che vídare aja. Porque ore rojohayhúrõ aja. Rojohayhúrõ ore mba'ére la ore rojúta ni ha'e che nupã ni che ainupã rei aja. Ikatuva'erã che apensáma aja. Ha che umía rupi che aipotái che rapichakuéra aje opensa aja. Como que johayhu, jajohayhúrõ por amor jajohayhu porque ndajajohayhúima ñañombyepotírõ naiporãi aja, jahuga jojohe aja. Che aipota aje cada taha'e la aja che nakãingangue taha'e la ko ko he'iára silera aja. Ha che aipota ha'ekuéra oñembopy'aguasu aje oĩ unido cada ma'ẽrã aja cada kuña aje unido oĩ che aipota upéva aja. Katu hag̃ua che ate che hesekuéra rupi ai che fuerza arekove aja. Che he'i atendese ai chuguikuéra oĩvaimivéva aja. Katu che añepyrũramo aja che aipotái ha'ekuéra fuerza oguerekove aja oĩ unido taha'e la ha'e aja kuñáva kuña memérõ oĩ hag̃ua aja. Katu ág̃a roñomongeta oñondiekuéra aja. Che péa la aipotái cada, cada aldea mamo oĩha rupi aipota fuerza cada uno kuña oguereko. Che aguerreaha che aipota ha'ekuéra oguerrea aja. Che, che réra Marta Yiu ha ñande, ñandépe che re, che rery kuña rete. Che rery. Ñandeyvyetépe aja. Porque upéa ore indígena kuéra roguerekoínte ore rery porque chamoikuéra pajépe jepe jeha ha'ekuéra orembohery jeporã ñande ñandete péicha ore reryetéma ja. Ko'ág̃a ha'ekuéra a veces solo oñe'ẽve la portugués-pente voi oñe'ẽve hikuái porque Ate che mismo a uno otro oĩna je oñe'ẽte'íama je otro ma'erãpe ha che péape añe'ẽ aje pero ótrope ndaikatuvéima añe'ẽte'íama ha che membykuéra katu ja noaprendevéima oĩ la péicha guaranietépe oscribi hag̃ua ha'ekuéra ja ndoikuaavéima solo portugués la oikuaave ha'ekuéra. Paulina la omoĩve akoréve aja atépe ko'ág̃a ko oĩ aje indígena-kuéra jepe aje oiko como que kuña oikose kuimba'e aja. A veces kuimba'e oikose kuña ha umía ore sy roacertámantara nahi'ãvéima ojepuka aje umíare ai. Respeto como que ore rome'ẽarã aje. Ate che membýmba oikórã aje oikose oñemboao tuicha'írõ aje respeto hapichakuéra ome'ẽmarã porque ore ndaikatúi otro familiare ropuka aja. Umi entero ore roñomongeta. Ore sýpy ndoro'éi ajepe oiko hag̃ua aja. Eñemondéke péicha ore ndoro'éi aje. Sóke ha'ekuéra ivontájire ha'ekuéra péa ojagarra aja. Ha ore ndaikatúi upéa ha'ekuéra rombyai jey chuguikuéra aja. Ore sýnga upéicha roñomongeta enteroveakue. Respeto rome'ẽmantena cada familia-pe aja. Ha umía a veces heta oiko aja. Heta a veces mitãkuñakuéra propio itujave aja porãsérõ aje oviola aja porãsérõ. Ha umi a veces ja mburuvichakuéra ndoechavéima ja he'ínte aja ore kuña ore japuha aja. Ha upéicha rupi ore kuña roguereko pe he'i ore ore py'apýpe la cosa ore jopýa ha ore noromombe'úi porque mave ndore nde he'íva ndogueroviamo'ãiri. Ha kuehe ore roñomongeta tres, cuatro. Ha peteĩ che rapicha ipy'aguasu aja omombe'u chéve aja. Ate ore kuña ore vontájire ronko tranquilo aje, pero ko péicha nañandegutáirõ aja ou kuimba'e opoko hague mba'e ñande ja, ñande ñandejopýma aja. Ha umía nahi'ãvéima pe oikuái aja. Mitã ate ore kuña romendávare taha'e la ha'e ajovekuérare aja. Nahi'ãvéima umía ohasa hikuái, ha umía ore rehi'ã rohecha ja mbarete rome'ẽ ojoupe sykuéra ja. Upéva la Paulina oréve omoĩ'akue oréve fuerza je cada una je tres cosas ore oñomongetakue. Otra cosa ko péicha a veces iména oinupãiterei ifamilia sy, sí, violencia ja ohugáva kuñáre. Upéva. Aja como que ore rombo'e ore familia ymaguaréicha tembi'u aja, pero ko'ág̃a py ndaikatuvéima je como que indígena ha cha ore ja ndoroikovéima ja ja vicho ka'aguýma ja norokonosevéima hasta che mismo nakonosepavéima vicho ka'aguy ai nda'usevéima voi ai ha hasta che familiakuéra ja ndoikuaavéima. Ha upéicha a veces ore roñomongetái aja opa mba'égui ai péicha he'i ai nahi'ãi jepe ore costura péicha roperdete aja. Pero ja nahanivéima ko'ág̃a py ja ante ore familia brasilera cha meméma oĩ oiko aja enterovéama ja. Cada aldea-ma oĩ. So que ore ápe ko aldea-pe ko guarani, guaranípe roñe'ẽ gueteri aje ore familia, pero otro ma'erãpe nahanivéima noñe'ẽvéima aje guaranípe. Pues solo he'íva portugués-pentema oñe'ẽ hikuái. Ha solo ko'ápe ko oñe'ẽ hikuái gueteri guaranípe, pero otendepái pues portugués-kuéra ostudia pues ja. Ha umíare ore oñomongeta aje peteĩcha ore jopýai ore ivaivivéva ha'e omombe'u aje ha'e mba'éichapa ha'e gueteri oiko aja. Como que omoĩ la kavĩjy umi iñetokuéra iñetakuérape ate péicha angu'a umi yma ndaje ojepuru raka'e umía ate che che ndaikuaavéima umi angeola ja ndaikuaavéima he'ía péicha ajoso umi ava avati yma che ja ndaikuaavéima umíare roñomongetárã kuri roñomongetáma un poco kuéra como que charýikuéra ja. Oĩ charýikuéra omombe'úva ymaguare péicha pohã umíare roñomongeta. Ate che mismo pohã umía ndaikuaa porãvéima, ate che ménante la oikuaave ipohã umía ja, péicha ñande kuña peguáva ja, ñande a veces ore kuña a veces noreresãi, ore roñandu ore rye umía ja, ha umía rupi a veces ore roikuaase jeýpa ja, ikatu romombe'u ore familia-kuérape. Un día que noroimevéima ro'ág̃a ore familia-kuéra que esa peteĩteĩ oikuaámantena py'ai aja. Sí, pohã ja. Heta ko oĩ a veces chamoikuéra oikuaáva pohã. He'íva ha'e upéicha rupi ore roñomongeta opa mba'ére aikuri. Ha pero pe kuña ruvicha péa omopu'ãre upéva ouva'erã Santa Catarina-guina Kerechu. Upéva la único ina ha'e ouva'erã. Mas eu queria só saber, é, porque tem um grupo de jovens lideranças, né? Aqui também tem, não? Tem. E nesse grupo só tem homem ou tem mulher também? Tem homem. Não Só tem homem? mulher? Não, não tem. E você acha que se tivesse mulher já ia facilitar, tipo, para ter lideranças mulheres? Tem que ter, eu acho que é isso que eu estou pensando também. E tenho sete, oito jovens, só que primeiro tem liderança só homem, e mulher não tem.